Nō ngā tau e toru ki muri nei, ka whakakotahi ngā tāngata o te hapori, ngā iwi mana whenua, me ngā rōpū tiaki taiao ki te tāwharau i tētahi kauri kia kore ai e poroa ki raro, kia ahu whakamua ai tētahi kaupapa whakatū whare. Ko tētahi tangata i noho ki roto i te rākau mō te 13 rā, kia ora ai taua rākau i ngā niho koi o te kani. Heoi, kātahi anō ka puta te whakatau i te Kōti Taiao, e pai ana kia poroa taua rākau iaianei ko Awhiawhi te ingoa, ahakoa kei te takiwā o te 500 tau tōna kaumātuatanga. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He rākau tawhito kua unuhia tōna haumarutanga ā-ture. We live out here because of the kauris, because they bring the birds and the native bush. Kua roa tēnei kauri 500 tau te pakeke e tohea ana ki rō kōti mai anō i te tau 2013. Nō nā tahi rā whakatauria ai e te Kōti Taiao ka poroa te rākau e karangahia nei ko Awhiawhi. We've all battled, we've been on this fight and we simply can't believe that the law doesn't protect kauri for New Zealand. E hia kē nei ngā porotū kua tū tatū atu rā ki te tokorua i nō ia awhiawhi i te tau 25, tae noa ki te tangata nāna a awhiawhi i poroporo. He's not allowed to do that! Mate, don't, please! Please, please sit. Mai anō ki mohoa nei he whakarauora i te rākau mā roto i ngā Tikanga pūtaiao me te rongoā Māori te mahi a tēnei rōpū. Heoi anō i rāhuitia rātou e te kaunihera. Yes, I got transplant so I can't really go down there anymore at this time. The council have continually failed to do anything to protect the environment here. You know, they know it's important, um, but when, the, when it comes to stepping up, they're just not there. Ahakoa kua hinga tō rātou kēhi ki rō kōti, Ka whawhai tonu rātou, āke āke. I will continue to uphold the mana of my tupuna in this rākau, in this takiwā and rohe, nō Te Tāuahu, nō Whaatua te iwi, and stand by the community who have a close relationship with this rākau. Developers need to understand that when you build in a bush living area, you build within an ecosystem. You don't remove the ecosystem, otherwise what will we have left at the end? Ka mutu hei te 26 o tēnei marama te rā kua whakaritea kia poroa ai tēnei taonga a Tāne Mahuta. Te Okiwa McLean, Te Karere.